Hyd yn oed os y ti ddim yn siŵr pa arfa ti am ei dilyn, weithiau mae'n werth edrych y tu hwnt i'r ffordd gonfensiynol o fynd ati. Roedd Dylan yn barod I fynd i'r brifysgol I astudio ynni adnewyddadwy pan welodd fod fferm wynt leol yn hysbysebu yn brentisiaid. Dechreuodd feddw. Roedd yn gwybod mae peiriannu'r terbynnau gwynt roedd am fod, felly yn hytrach nag astudio cwrs theori, dewisodd fynd am brentisiaeth, ac roedd hwn yn benderfyniad pwysig iawn I Dylan. Fel prentis, roedd hi'n ennill cyflog yn dysgu sgiliau arbenigol ac yn meithrin y math o brofiad sy'n dechrau gyrfaau llwyddiannus. Mae Dylan yn cael mwy allan o'i brentisiaeth bob dydd. Mae'n mwynhau hyfforddiant, yn magu hyder, yn cynnilo arian, ac mae ar ei ffordd I fod yn beiriannydd cwbl gymwys. Felly os wyt ti'n ystyried dechrau gyrfa heb fynd i'r brifysgol, yr ateb yw prentisiaethau.